Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Saya Syaril Tani. Tunggu buat ah. Okey, aktiviti kita hari ini adalah aktiviti memasak. Okey, masak apa? Saya pun tak tahu apa masak, tapi um, so far saya bercuti di rumah. Jadi saya spend time untuk buat saya rasa ni saya suruh buat eksperimen ni awal lagi sebenarnya, berjaya tetapi masin sikit. Sebenarnya saya buat apa ni ya? Tahu pun bukan. Apa lagi ya? Berbola pun bukan. Entahlah, kita tengoklah juga dulu macam mana dia jadi bola kah, dia jadi tahu kah, tapi bahan-bahan dia semua ada yang saya sebutkan tadi. So kita tengok dulu apa bahan-bahannya. Jom. Okey, untuk membuat tahu, saya rasa tahu lah kan? Tahu kah? Tahu kah apa? Saya kasih nama dia tahu lah. Tahu Syaril Tani. Hantam kau ikut suka kau. Okey, ini adalah bahan utama dia. Ini adalah bahagian dada. Okey, bahagian dada saya akan ambil satu part dada sebelah dan kiri dan kanan. Okey. Dan ini adalah sayur-sayuran. Kalau ada lobak, kita boleh letakkan lobak. Iya, ini sayur kacang. Kita ada bawang besar. Kita ada tahu. Ini ikut suka aja. Resepi ikut suka sebenarnya. Okey, dan ini adalah bawang putih. Kita ada garam. Garam jika perlu. Kita ada tepung bistari. Okey, tepung bistari, garlic, tepung bistari, apa ni? Tepung bistari original dan crispy pedas. Okey, kita akan gunakan tepung-tepung ini ya. Tepung-tepung ini sangat-sangat mudah untuk kita lakukan. Okey, kita ada high pressure blender. Kita akan gunakan blender. Kita ada sedikit ais. Kita juga ada air, hantam sajalah. Kita ada guna blender yang kecil untuk jadikan tempat isi air. Kita ada bekas untuk menguli dan juga bekas untuk mengukus dia nanti. Okey, kita akan mulakan sekarang. Let's go. Okey, kita mulakan sekarang dan kita masukkan bawang besar. Masuk bawang besar. Okey, ini satu biji sahaja. Bawang besar kita masuk. Masuk. Bawang putih pun kita masuk. Okey, kalau gunakan blender yang kecil, sila potong kecil-kecil. Yang ini adalah blender pressure, high pressure. Jadi dia cepat lumat dan senang dibuatkan. Jadi saya mensumbat dia semua. Cuma ni sayur kacang. Okey, sayur kacang ini saya tidak akan masukkan sekarang. Saya masukkan kemudian. Okey, dan kita masukkan sedikit air, sikit saja sebelum kita akan masukkan ais. Ini pun eksperimen juga ni. Kita tak tahu sama ada menjadi ataupun tidak. Kita tengok je. Jadi ataupun tidak, saya akan pamerkan juga kepada anda. Dan kita masukkan ais yang kecil-kecil. Jangan besar-besar. Nanti kita masuk je begitu. Okey, sekarang kita tutup. Ya, so kita nantikan macam mana kejadiannya. Okey, itu dia tadi. Okey, ini. Yes, itu dia tadi campuran bawang besar, bawang putih dan juga sedikit tahu, sepetak tahu. So kita letakkan dia punya master sekarang. Kita tidak perlukan air lagi sebab dia sangat lembab. Sebab membuat ni kita perlukan kepekatan, tidak terlalu pekat, tidak terlalu cair juga. Okey. So ayam-ayam ni, ayam-ayam ni saya masukkan sekali dengan tulangnya sekali. Yes. Kalau anda menggunakan blender yang kecil, sila buka tulangnya, asingkan sebab nanti blender anda yang kecil bakal meletup. Ya. Jadi kita gunakan ni high pressure.
blender. So kita tengok dan kita masukkan one by one nanti. Okay. Okay, ini ada kejadian dia selepas kita blender dia sekali. So dia akan jadi putih. Okay. Kita tuang di sini, bekas di sini. Okay, ini nampak likat sedikit. Yes, ini tekstur yang kita mau. Jangan terlalu cair dan juga terlalu ni. Kenapa ye pula? Ya Allah, tuanku anakku ni. Okay. Ya, nanti masak kau yang paling lama ni makan. Okay, this is the texture yang saya maukan. Dia tidak juga kental, dia tidak juga terlalu cair. Okay, kita akan letakkan dalam bekas ni sebab kita mau masukkan tepung. Tadi tepung bistari, garlic, original dan juga spicy. Yes, kita masukkan sebentar lagi. Okay, kita nantikan. Okay, kita letakkan dalam satu bekas begini. Ya. Cuma nampak okey, satu bekas begini dan saya kena pegang dengan tangan. Yalah, mana ada pegang dengan kaki kan. Okey, pegang tangan. So the texture dia sangat sebab ini penuh dengan isi ayam, semuanya isi ayam dan sikit daripada sedikit tahu apa semua. Dan bau dia pun sudah ada, cuma dia belum ada perasa lagi. So saya akan perasa dia garam adalah yang terakhir. Sebab apa saya cakap dia terakhir? Sebab saya mahu dia punya sebab tepung sudah ada rasa dia sendiri. Okay? Sudah ada perasa dia sendiri. So okay. Saya tidak akan masukkan. Kemudian saya akan masukkan sebab saya alihkan. Sebab saya tidak mahu anak saya memilih makanan nanti. So far di dalam ni saya akan letakkan sayur yang lain sudah. Tadi ada sayur, kira sayur lah tu kan, bawang tu kan. Okay. So masuk. Okay, kita ada tepung garlic. Okay, garlic tepung bistari, apa nama dia tu? Garlic lah, bawang putih. Saya akan masukkan ni sedikit sahaja. Ikut suka lah sebenarnya. Tidak ada macam mana masak ni, tidak ada yang betul, tidak ada yang salah lah bagi saya. Okay? Okay, sikit saja. Kita masuk. Jangan takut untuk memasak. Itu resepi dia. Kita akan gaulkan. Kita gaul. Ini kan dia, tekstur dia sudah pekat. Nampak pekat. Tapi kita tengok dulu macam mana nanti kepekatan dia macam mana. Ya. Itu adalah garlic, yang perisa dengan garlic. Ya, sekejap ya. Sebenarnya kalau ada mixer lagi, maksud saya tu kalau ada mixer, hand mixer ke apakah, boleh juga pakai itu, tidak masalah. Cuma saya lebih mesra, dengan guna tangan. Ya, so tangan dia begini. Kalau siapa yang rajin boleh ayak ni tepung sebab ayak tepung tu dia boleh lagi melicinkan tepung tu di dalam. Jadi nanti dia akan bila kita kukuskan dia tidak akan berketul-ketul. Okay. So far first round untuk garlic sudah okay. So saya akan ambilkan juga perisa asli ya, perisa asli. Okay, saya akan masukkan sini. Ini bukan apa saya buat ni untuk menarik minat anak saya makan. Sebab saya tidak mau bagi makanan-makanan yang macam sosial di luar sana yang kita beli, kita tidak tahu macam mana khasiatnya. So yang ini kita tahu sudah khasiatnya macam mana sebab kita yang buat. Kita sendiri yang buat. So ini adalah tepung originalnya, okay? Kalau dia cakap di situ dia ada Himalaya salt, maksudnya garam Himalaya. So, kita gaulkan lagi. Ya. So, kalau di sini dia nampak tekstur dia. Hari itu saya sudah buat yang ini, okay? Tapi terlalu masin. Tapi anak saya tetap suka. So, maksudnya dia boleh makan. For me dia masin lah. Tapi untuk dia rasa okay di mulut dia. Tapi balik-balik mau minum air lah. Okay, untuk dia sudah okay. Ya, saya tak tahulah yang mulut-mulut orang dewasa, mulut-mulut kanak-kanak dan mulut-mulut orang dengan dewasa tidak sama kan? So, kita akan buat macam ni. So far dia ada tulang juga, mungkin high pressure tapi seperti ada iklan. Okay.
kelebihan dia, kelebihan dia kalau kita memasak, kita menggunakan tangan, kita boleh merasa sendiri, ya. That's why ini untuk makan di rumah lah. Saya tak tahu pula di komersial dia macam mana. Komersial dia saya tak tahu. Okay, sekarang saya gunakan yang pedas punya. Okay, yang pedas punya sedikit sahaja untuk rasa-rasa saja, untuk rasa-rasa pedas-pedas sedikit. Ya. Sebab kalau terlalu pedas nanti anak kita dapat makan kan. Sedikit sahaja. Mau ni macam tadi. Kalau mau tambah tepung ni boleh, tapi tepung yang lain pula. Macam garlic, kita mau rasa dia garlic banyak, kita letakkan tepung garlic. Kalau kita mau rasa dia original, dia asal. Sebab apa saya gunakan tepung ni? Sebab dia sudah ada perasa dia tersendiri. In terms of kalori pun kita boleh tengok di sini. Okay, fat nutrisi dia semuanya ada di sini. So far saya baru menggunakan 400 gram lah, 400 gram. 300 gram. Masuk ini 300 gram. Okay? 300 gram. Agak-agak saya lakukan. 300 gram ya untuk tepung dia. So saya ni agak memilih juga makanannya. Saya agak memilih juga makanan. Wah, pedas tau. Dia terasa di tangan ni. Kalau tepung bistari spicy ni dia memang terasa pedas di tangan. Dan rasa dia pun sudah ada perasa, tidak payah kita letak garam kadang. One thing, kalau mau rasa ada fluffy sikit, kita boleh letak telur untuk resipi ni. Sebenarnya saya pun tak tahu apa resipi ni. Saya letak je nama tahu Syaril Tani. Tahu Syaril Tani, okey lah kan. Ada je nama sendiri walaupun menggunakan produk orang lain. Yang penting aku yang buat. Aku yang tangan aku yang membuat. Jadi aku yang tahu apa yang ada di dalam ni. So far hari tu saya guna telur tau. Saya guna telur sebiji. Tapi di Swan saya tidak gunakan telur sebab tepung ni pun tidak memerlukan telur. Eggless dia bilang. Tepung ni eggless. Dia bilang tidak menggunakan telur. So tidak perlu dengan telur. Okay. Ini the extreme. Saya punya extreme. Saya akan rasa macam ni. Ada sedikit pedas. Tak apa. Sikit saja. Ya. Okay. So far in terms of rasa, saya bagi grade A. Ada grade lagi. So dia akan jadi begini. Kalau saya tidak pasti, kalau orang yang buat fishball, meatball, dia mungkin akan tekstur dia akan lebih keras lagi. Boleh saja, tidak masalah dengan saya. Kalau orang yang mau buat fishball kan, dia akan tekan macam tu. Tapi saya meletakkan dia dalam bekas dan saya akan kukus. So far itu lagi senang dan memudahkan kerja kita. Okay. So ini makanan saya buat adalah untuk menarik minat anak saya. Fokus on, yalah biasalah kan budak dia akan mau makan macam sausage, fishball. So saya buat ini supaya kita tahu apa yang kita gunakan dalam macam ayam the original breast chicken. Saya guna breast chicken yang penuh dengan protein. Protein. Not 200% the healthy food ya, tapi the ingredient ada dalam tu, kita tahu apa ingredient yang ada dalam tu sebab kita yang olah sendiri. Dan saya masukkan tepung-tepung ni pun sebab saya sudah membaca dia punya fakta nutrisi dia. Dan takkanlah ni pun kita makan sekali kan. So kita makan ikut kita punya quantity jugalah sebenarnya. Okay. Jangan aku melantak satu ini dia akan menjadi 2 kali ganda tau daripada 2 kali ganda besar dia daripada kalau setelah kukus. Dan saya tidak menggunakan serbuk penaik. Okay. Saya letakkan macam ni saja ya. Saya gunakan tangan saja ya, sebab anak saya dan isteri saya dan diri saya juga yang makan. Okay. Saya tak tahu macam mana. Okay. Lepas tu kita ratakan. Tanpa sampas dia begini. Jangan pecah sudah. Okay. Dia sudah rata. Okay. Tak payahlah rata habis. Mungkin kita mau jual pun, kita mau makan di rumah saja. Okay.
So itu first, itu yang pertama, dan yang ini adalah yang kedua. Okay. Saya buat stok hari itu, saya buat walalat engkau. Okay, stok untuk kita dapat 2 saya kali ini, tak sampai 3. Tak apalah. Okay, so saya ambil stok. So kita ada 2. Okay, 2. Dan satu lagi sebenarnya ada sayur, tapi macam mana? Boleh lagi ni sebenarnya. Boleh lagi untuk sedikit lagi. Bagi kita yang mau membazir ni, saya akan tuang juga di sini. Okay. Actually kita boleh blender pun sayur ni masuk sekali di dalam bekas ni. Kita boleh blender sekali. Cuma saya belum try lagi, tapi lobak saya pernah try. Lobak kena hancur lumat lah. That's untuk kita anak kita dapatkan dia punya the full nutrition of food. Kita sintang lumat. Kita blend sekali pun tidak masalah juga. Yang penting rupa dia tu tiada. Rupanya tu tiada rupa sayur. Kalau ada rupa sayur, nah Allah alam mana kita ni kan ya. Cuma this thing ya, ini kali ni saya buat begini sebab saya mau the texture of ini saya kurangkan sedikit. Saya ambil sikit-sikit lah. Sebab don't worry. Okay, saya ambil sikit-sikit. Okay. Saya suka benda yang lebih sayur. Okay, sini sikit ya. Kita korek balik. Okay. So, saya boleh dapatkan satu satu bekas lagi. Okay, satu bekas. So far kita fokus je. Ya, siapa yang mau buat berbola rajin kan? Ada mak-mak yang rajin, boleh buat saja, saya tidak marah. Ya, so far ini terpulang kepada anda sama ada olahan makanan ni sendiri. Kita bukan buat biskut, buat apa. Kalau buat biskut dia mesti ada sukatan-sukatan dia. Tapi kalau masak begini, kita memerlukan sukatan ikut suka kita. Terpulang dengan anda. Jangan membazir sedikit pun. Ya. Jadi kita korek dia macam ni. Dan pesanan penaja tadi, kita ada penaja sendiri di rumah. Pesanan penaja datang selepas buat video. Ya, okey lah. Okey. Okey, terjadi begini. This is for me. Ini untuk my son. Okey, untuk anak saya. Okey, untuk anak saya. 2 ni lah untuk anak saya. So far rasa dia pun okey, tidak masin, tidak tawar. Ya, sebab ni ini tepung sudah berperasa. Okey, so kita dapat 3. Okey, kita nantikan nanti apa kejadian dia nanti. Okey, bye-bye. Okey, kita sediakan air dan kita panaskan. Okey, kita panaskan. Dan kita tunggu apa kejadiannya. Okey, inilah pengukus stage yang terakhir sebelum kita hidang. Okey, sekarang kita buka. Tada! Okey, kita cuba. Ambil pisau. Ini saya sudah cucuk. Ini tadi saya sudah cucuk. Sekarang kita mau cuba sama ada dia masak ataupun tidak. Okey, kita cucuk begini, kita tarik. Dia tidak yang melekat sudah. Ini melekat sebab saya sudah potong tadi. Okey. Ini pun kita tarik cucuk juga.
Okay, kita tarik. Dia okey, tiada yang melekat. Dan yang ini juga kita tarik, tiada yang melekat. Okey, so far kalau kita tengok sini dia cuma ada air-air. Kita matikanlah. Dia ada air di dalam ni, di dalam bekas ni. Siapa yang ibu-ibu, bapa-bapa yang rajin, dia boleh tutup guna kain. Guna kain di penutup ini. Penutup ini digunakan, tutup guna kain. Lepas tu supaya wap tadi tidak menitiskan air. Macam sini dia ada air kan. So kalau ada kalau ada tu kain, pastikan kain yang bersih lah. Kain yang bersih yang digunakan untuk khas untuk memasak. Jadi kita tutup guna kain. So wap yang melekat pada besi dia tidak akan menitis ke dalam makanan. Itu dia punya konsep. Cuma saya ni ikut suka aja. Okay, ini untuk saya, untuk anak saya, untuk wife saya. 3 saya. Kan okey, senang. Okey, nanti kita nantikan jempol daripada anak saya sama ada okey ataupun tidak. Wow, inilah resepi yang sudah siap. Sekarang kita mau rasa pula. Coba kita rasa dulu. Apa rasa dia? Lagi satu, ini rasa saya. Kalau kita mau betul-betul rasa, kita mau dapatkan jempol dari Razin Amzar. Kalau dia bilang jempol begini, berarti dia sedap lah tu. Okay, sekarang ni panas-panas lagi masih. So kita rasa dulu. Sedap, geng. Sedap. Selamat mencoba. Yay!